Nih, geng yang suka merokok di ruangan tamu, tapi ventilasi udaranya kurang. Mending kalian beli kayak gini aja nih. Ini daya hisapnya sangat kuat sekali, geng. Terus harganya lagi ada promo. Kalau nggak percaya, kalian coba cek di keranjang kiri bawahnya. Selain itu, ini dayanya sangat rendah sekali. Nah, ini untuk tampilannya kayak gini. Bagus kan? Kencang sekali kan? Harganya murah, dayanya rendah, tampilannya bagus. Selain itu, ini bisa untuk di kamar mandi, di dapur, di ruang tamu. Ayo yang mau langsung dicekot saja di keranjang kiri bawahnya. Mumpung harganya lagi murah.